March la 20 ရက်2010ကျေးဇူးတော်ရှင်ရွှေဦးမင်းဆရာတော်ဘုရားကြီးအမှတ်တရပူဇော်သောအားဖြင့်ဆင်ရင်ကျင်းပပြုလုပ်တယ်ဓမ္မပူဇာဓမ္မတပင်အခမ်းအနားဒီဓမ္မတပင်မှာရှေးဥစွာနိုင်ငံသားယောဂီများအတွက်အင်္ဂလိပ်ဘာသာနဲ့ဟောပြောပြီးဒုတိယတစ်ဖန်မြန်မာဘာသာနဲ့မြန်မာပရိသတ်အတွက်ပြန်ပြီးဟောပြောမှာဖြစ်ပါတယ်ကမ္မထာရိပ်တာဖြစ်ပြီးအားလျော်စွာဒီနေ့ဟောပြောမဲ့တရားကောင်းစီဟာအပ္ပန္နကပฏิပဒါတုတ်ဟောမှာဖြစ်ပါတယ်အဲဒီအပ္ပန္နကပฏิပဒါတုတ်အင်္ဂုတ္တရနိကေတိကနိဗ္ဗာန်ပါဠိတော်မှာမှတ်တမ်းတင်ထားတာဖြစ်လို့အဲဒီအပ္ပန္နကပฏิပဒါတုတ်တိုင်းကျင့်ကြံကြိုးကိုအားထုတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်မိမိတို့ကြီးမှန်းထားတဲ့အတော်တရား၄ပါးတို့ရဲ့ကုံရာချုပ်ရာငြိမ်းရာရတ္တဖို့ဆိုတဲ့ရတ္တမဲ့ရတ္တဖို့ဆိုတဲ့ပန်းတိုင်ကိုရောက်ရှိပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့ယခုအခါရှေးဥစွာဒီအပ္ပန္နကတုတ်ကိုအခြေခံပြီးတော့နိုင်ငံသားယောဂီများအတွက် meditation practice နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟောပြောမှာဖြစ်ပါတယ်နမောတစ္ဆဘဂဝတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓัสสะနမောတစ္ဆဘဂဝတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓัสสะနမောတစ္ဆဘဂဝတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓัสสะ Struggle for cessation of suffering. The Buddha gave away the cessations of suffering. Without the cessations of suffering, without the attainment of cessations of suffering, we cannot be peaceful. Cessations of suffering is just nirvana. Many Buddhist peoples have to practice for attainment of nirvana. Nirvana is final liberation, final cessations of suffering. Without the struggle, we cannot attain nirvana. Nirvana cannot be attained without a systematically effort. It needs great effort for attainment of nirvana. How to struggle for the cessations of attainment? That is nirvana. The Buddha explained the way
in Appanaka Patipada Sutta. Appanaka Patipada means practice with certainty or sure course. In this sutta, the Buddha explained three practices. This three practice is, the first one is Indriyesu Gota Dwarata. Indriyesu Gota Dwarata. We must guard the door of sense faculties. That is one of the important practice. The second is Bojale Mattan Yuta. We must have moderate food. We must have moderate eating. The third one is we must have watchful practice. Jagriya Nuyoga. In this sutta, the Buddha kept meditation practice, meditation technique in 4 ways. How to follow the meditation practice in our daily life? If you follow these 3 ways, you are practiced with the certainty. You followed your course for cessations of suffering. Appannaka Patipada Patipanno. You are walking on the path which is the lead to the cessations of suffering with the certainty. Not only that, Yonica Arato Aswanankayaya. You have a great effort you struggle for the way of destruction of asava. The Buddha explained by these 2 words. The Buddha promised you are on the right path, Appannaka Patipada. If you follow this way, you are on the right path. Right path. Your practice is for cessations of asava. Yonica Arato Aswanakaya. That is the meaning. Your practice lead to the cessations of asava. That will lead to the destruction of asava. That is the Buddha explained. By this way, by this practice,
you can attain final liberation. The final liberation is possible through Radha Mega and Radha Pla. In our daily life, the first important is to guard our sense faculties, because we have a sense of faculties, our sense organs, eye, ear, nose, tongue, body and mind. Through these sense faculties, craving, hatred, delusions, always flux in. The evil, the other evils flux in. Therefore, first we must try to guard our sense faculties. You see, in daily life, we have an eye, therefore we see desirable object or undesirable object, desirable visible object, undesirable visible object. We have ear, we can listen desirable sound or undesirable sound. We have a sense nose, therefore we get desirable smell, undesirable smell. We have a sense tongue, therefore we have a taste which is desirable or undesirable. We have a sense body, therefore we taste tangible, desirable, tangible object or undesirable, tangible object. We have a mind, therefore we have a thought, evil or good. If we cannot guard these sense faculties, all evil state will flux into our mind. The mental impurities flux into our mind. The mental impurities influence on our mind. If the mental impurities such as lobha, dosa, moha, asa, macharya, if it influences these impurities our mind, we cannot see what is truth. By influence of these impurities, we cannot find the way, the cessations of suffering. Therefore, this is the most important is we must guard our sense faculties. To guard these sense faculties not so easy for everybody, because of the most people, their mindfulness is very weak.
With weak mindfulness, we cannot guard. When the sense objects come into contact into the door, the objects influence our mind. Without a mindfulness, therefore we cannot guard our sense faculty. To guard the sense faculties, how to practice, how to guard our sense faculties. This teaching is not the meaning. We should not look at visible object. We should not listen to sound. Not such advice. We have an ear, we have an eye, therefore we will see with our eye. Visible object that is desirable or undesirable, whatever may be, whenever we see the visible object, desirable or undesirable, with our eye, we must be mindful on the object, not to let arise craving for it, not to let hatred arise. That is how to guard sense faculties. To clarify this, on seeing desirable visible object, there may arise craving for it. We should not let craving for this object arise. We must be mindfulness not to enter the craving, not to influence the craving our mind. That is a very important practice. That is called Indriyesu Khuddha Dwarata. On seeing undesirable visible object, there may arise hatred because of undesirable object. People also hate undesirable visible object. We must be mindfulness. We must be mindful not to arise hatred within us with regard to the undesirable object. In this sutta and Mahasatipatthana Sutta, the same things is given the Buddhas. The same advice is given. In Mahasatipatthana Sutta, you see, Vineya loke abhijja domanasa. Abhijja domanasa. Here abhijja means craving. In other abhijja is covetousness. Here abhijja means thinking towards the object with the craving. Thinking with the craving for the object. That is a craving for desirable object. Domanassa means unhappiness. This unhappiness, when we see on undesirable object,
For that object, within the people, so hatred arises. Hatred is a dosa. Dosa is a followed unhappy feeling. In this sutta, in Mahasatipatthana Sutta, not directly mentioned dosa. It's mentioned unhappy feeling, domanassa. Abhijja domanassa papaka akusala dhamma anvasaveyo. If you cannot guard your sense faculty of I faculties, Abhijja, craving for this desirable object, domanassa, unhappiness, dealing with undesirable object, craving for desirable object, unhappiness regarding to undesirable visible object. It will arises. We must try to guard our sense faculty or I, not to let craving for desirable object arise, not to let hatred or feeling sad with regard to the undesirable object. In this practice, mindfulness is the most important faculties. Sammasati, right mindfulness. On seeing, we must be careful. On hearing, we must be careful. Or we must be mindfulness. We must be mindful. On smelling, we must be mindful. On tasting, we must be mindful. On touching, we must be mindful. On thinking, we must be mindful. Without mindfulness, on seeing, craving for it, or unhappiness with regard to the object will arise. The same way, on hearing sound, if it desirable, craving for it arise. If undesirable, feeling sad or unhappiness arise regarding to this object. So we must be mindful not to let the evil state, especially craving, lobha, hatred, dosa, if we realize the natures of the object or the natures of phenomena, by this way we can reduce our delusion, ignorance, moha also. People's on thinking also, if it desirable, craving for it arises. If undesirable, hatred or unhappiness arises. We must be mindful not to arise such a lobha and dosa. If we have mindfulness, knowledge is followed. Sati sampajanya.
Mindfulness leads to knowledge. Knowledge, without a mindfulness, no knowledge can arise. Therefore, nahi sati virhita panyanama ati. There is no wisdom, no knowledge, which is without mindfulness. Therefore, mindfulness helps the arising of knowledge. We must have mindfulness and comprehension or knowledge. The Buddha used this term sati sampajanya. Sati is mindfulness, sampajanya, comprehension or understanding or knowledge or wisdom. These two phenomena in meditation practice are very important. These two phenomena have different functions. Sati's function is just mindful. Just mindfulness is a function of sati. But the sati cannot realize, cannot understand. Just mindful the object. But it cannot realize the natures of the object. To realize the natures of the objects, the functions of knowledge. These two phenomena must work together. Satis make mindful the object, knowledge penetrate the nature. That is a joint venture. Unitedly work for an object. Without a sati sampajanya, it is impossible to guard sense faculties. Indriya sukota dwara. If we cannot guard sense faculties, they will influence mental impurities, lobha, dosa, moha, etc. They will influence our mind. They make polluted our mind. They sully our mind. With the impure mind, we cannot understand. It make understand weak. With a weak understanding, we cannot penetrate the natures of the object. Therefore, to guard sense of faculties, important practice. Therefore, in this sutta, the Buddha taught us, you must have Indriya sukota dwarata, the quality to guard the sense faculties. By this way, we can avoid the flux of asava into our mind. Then the second is bhojane matinyuta. One must moderate in eating or taking meal. That is also important because without a food, nobody can sustain their life and body.
It is important, the daily food. For meditation practice also, food is necessary. For sustaining our life also, food important. Food is necessary, but there are some impurities dealing with the food. The most serious evil is rasa tanha, craving for taste. Rasa tanha is the worst evil for living beings. Therefore, to reduce or to remove rasa tanha, we must consider with the knowledge. The Buddha this giveth the way how to reduce rasa tanha or how to remove the rasa tanha in your daily food. Bhojane matan yuta. Bhojane matan yuta. Moderate in food or moderate in eating. Whenever take a food, whenever take a meal, you must consider why you are eating or why you are taking meal. You must consider correct ways. How to consider? First, you must consider for the purpose of taking meat, for the purpose of taking meal. Why you take a meal? Why you are necessary to have a food? If you cannot consider the purpose, craving easily influences your mind regarding to the food. Therefore, in correct way, you must consider why are you taking meal? The Buddha gave it. The first, you should not purpose for eating, for taking food. The food, you should not take the food for the sport or for playing. You should not eat food for playing. You should not eat. You should not eat for indulgence. You should not eat for personal charm. You should not eat your food for adornment. This you should not keep the aim for daily food. Neva tawaya, na mataya, na mantanaya, na vibhusanaya. For that purpose, you should not take meat. If you take meat for such a purpose, that is your practice will be wrong. Therefore, deeply consider. So what for purpose you take meat? Imasa kayasa titiya, for sustain this body. Without the food, we cannot sustain our bodies. Therefore, just for sustain the bodies, we must eat. Yapanaya,
to make the body comfortable. Without the meat, we will be hungry. If we are hungry, we cannot concentrate. If we cannot concentrate, we cannot have a right understanding. Therefore, to remove hunger, food is necessary. So, you must consider the need of food. Therefore, I take food for being comfortable of the bodies. We hate suparatiya. If you have not food, you may be tired. Therefore, to remove tiredness or to remove suffering, another purpose is brahmacharya nogahaya. You need for food. You need your food for holy practice or noble practice, brahmacharya. Noble practice, a Four Noble Path. To follow a Four Noble Path. So for this purpose, we must take our daily food. After that, you must be careful dealing with the food. By taking meat, we must be careful to remove the old disease. What is the old disease? Without the food, we are hungry. Hunger is a kind of disease. To remove hunger, that is iti purananja vedanam patihankami. Again remove all disease, all discomfortability. Now vanja vedana na upadisami. By taking meat, we should not cause to rise new disease. That is, must be careful. New disease. Some people, by persuasion or rasatana, they eat more and more. They eat more and more. Therefore, new disease come into being. Some people, even the food is unhealthy or disagree with his body, but they cannot avoid, they take this food. New disease come into being. Therefore, whatever food disagree with us, we must not take such a food. We must avoid which is a disagree with us. The Buddha said, after eating, after taking meal, we must be comfortable for practice meditation. So, that is also great help of meditation practice. Therefore, there is also need to follow this way. The Buddha gave this one as a second. Bhojane Mata Nyuta. That is an important practice. If you not follow this practice, your meditation practice, maybe there is a lot of disturbance to attain enlightenment. If you not moderate in food, you may have the problems. That is obstacle for meditation practice. Therefore, that is also included in meditation practice. That is a kind of struggle for destruction of the cessations of suffering.
The next one is Chakriya Nuyoga. That is meditation timetable. Timetable of meditation, the Buddha's gave. Meditation practice timetable. According to this sutta, you must meditate the whole days. You must practice meditation the whole day. The Buddha gave Diwasan, Chankamena, Nisachaya, Avaraniyehi, Dhammehi, Chaitam, Prisoreti. Diwasan is by day. Chankamena, walking up and down, walking meditation practice. Nisachaya, sitting, by sitting. Avaraniyehi dhammehi chaitam process. You wash away the mental impurities. Generally, the Buddha has explained in meditation practice. Because of in detail, the Buddha explained in Mahasatipatthana Sutta, meditation object, Kaya, Vedana, Citta, Dhamma. Accordingly, we must do. By day, walking, you must purify your mind. You removed your mental impurities. What is mental impurities? Especially mental impurities are nivarana, hindrances, kamachanda, vyavada, desire for sensual pleasure, kamachanda, vyavada, hatred, uddhacha, kukucha, mental restlessness, and remorse, tinameta, mental tiredness and physical tiredness, or sloth and torpor, vicikecha's doubt. These are mental impurities. The other evil traits are also mental impurities. By day, walking, sitting, you must try to remove these mental impurities. That is meditation practice. The Buddha gave a general purpose, general practice here. When the day has gone, night come into being. The Buddha gave us night. You should be divided into three according to watch. Patamayama, first watch. Majjimayama, middle watch. Pachimayama, last watch. So you must divide the night into three. The first watch, if the night is composed of the 8 hours, composed of 12 hours, you must divide exactly 4 hours each. 4 hours each. First watch, 4 hours. Middle watch, 4 hours. Last watch, 4 hours. The Buddha advised, as a day, you must follow the first watch, the whole first watch, 4 hours. Walking, sitting. You must try to purify your mind. In the last watch also, you must try to purify your mind.
8 hours at night, you must follow meditation practice. The 4 hours of meditation practice and 4 hours watch, mental watch. And mental watch, it is a need to take a rest. It's a need to take a rest, 4 hours. The midnight, the mid-watch at 4 hours. You must lie down. You must lie down on right side. So how to lie down, the Buddha gave in this suttas. In other suttas also. Meditators how to sleep, how to lie down to take a rest. Dakhinena pasena, dakhinena pasena, seyang kapeti. Must lie down to sleep, right side, on its right side. Not the left side, right side. Padipadang acharaya. Must place the right foot on right leg, on the left foot, a little wide, not to touch anchor to anchor. Then you must keep your wake up time. Uttana sanya manasikatva. You must determine before you sleep, I must be wake up, or I must be rise up after 4 hours. Uttana sanya manasikatva. Systematically going to bed. According to your determination, for 4 hours, take a rest. I sleep in. You must rise up earlier and follow meditation practice in the last watch also. That is a meditation timetable. That is called Jagriya Nuyoga, watchful practice. This watchful practice lead to the cessations of suffering. That is the way, the destructions of, that is the way of destructions of aswa. According to this sutta, the Buddha gave 3 practices. Number 1, Indriyesu Kodatvarata. With mindfulness or with the knowledge, you must guard your sense faculties, not to let craving, hatred, and other impurities. The second, Bhojane Matanyuta, to remove rasatana and unnecessary uncomfortabilities. Number 3, Jagriya Nuyoga, meditation practice, timetable for meditation practice, the whole days. If you followed it this way, whatever your techniques may be, the Buddha explained in detail in Mahasatipatthana Sutta and other suttas. Accordingly, you must follow this meditation practice. The most important is to remove impurities. Your standards will remain on the movement of removing all the impurities, mental impurities. When mental impurities decrease and
when we removed all kind of impurities, your knowledge will be brighter and brighter. Your understanding will be clearer and clearer. When your understanding is strong enough, you will attain, you will see the cessations of suffering. That is the final liberation, is Nibbana. Therefore, all yogis, according to the Appannaka Sutta, may all yogis follow according to Appannaka Sutta, your path to liberation. That is struck for destruction or cessation, or struck for the cessations of suffering. Let me conclude my Dhamma talk in English by saying my wish, may you all attain Nibbana, may you all be happiness. English ဘာသာနဲ့ဟောပြောတဲ့ဒီ struggle for cessations of suffering ကိုမြန်မာလိုပြန်ပြီးတော့အတူတူဟောပြပါဒုက္ခဆုတ်သားရေးကြိုးပမ်းချက်ဆင်းရဲဒုက္ခအဆုံးသတ်ရေးကြိုးပမ်းချက်ဒီဆင်းရဲဒုက္ခအဆုံးသတ်ရေးကြိုးပမ်းချက်ကိုမှန်ကန်တဲ့နည်းစနစ်အနေနဲ့မြတ်စွာဘုရားကအပ္ပန္နကသုတ်မှာဟောထားတာရှိတယ်ဒီအပ္ပန္နကသုတ်ကိုအင်္ဂုတ္တရနိကေတိကနိဗ္ဗာန်ပါဠိမှာမှတ်တမ်းတင်ထားပါတယ်အပ္ပန္နကပฏิပဒါဆိုတာတေချာတဲ့ကျင့်စဉ်တစ်ခုပါဘယ်အတွက်တေချာတာလဲလို့ဆိုရင်ဒုက္ခအဆုံးသတ်ဖို့အတွက်တေချာတယ်နိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုဖို့အတွက်ဒီအကျင့်ဟာတေချာတယ်လို့ဆိုတာမလွဲချော်နိုင်တဲ့အကျင့်အပ္ပန္နကပฏิပဒါဒီလမ်းတိုင်းလျှောက်ရင်တေချာပေါက်ရောက်မယ်ဆိုတဲ့လမ်းကိုမြတ်စွာဘုရားညွှန်တာပါမဟာသတိပ္ပံတုတ်မှာလည်းပဲမြတ်စွာဘုရားလမ်းမဲ့ခင်းပေးတာလျှောက်ဖို့ရတော့ကိုယ်တောင်းအောင်ဒီမှာလည်းပဲဒီနိဗ္ဗာန်သွားဖို့ကျင့်စဉ်တစ်ခုကိုမြတ်စွာဘုရားသေချာတယ်အာမခံတာအပ္ပန္နကလွယ်လွယ်ချော်ချော်မဖြစ်ဘူးသေချာတဲ့လမ်းနဲ့ဒီလမ်းလျှောက်လို့ရှိရင်သေချာပေါက်ရောက်မယ်လို့ဆိုတာအပ္ပန္နကပฏิပဒါလို့ဆိုတယ်အဲ့တော့သေချာတဲ့လမ်းဆိုတာလျှောက်ဖို့ရအတွက်သေချာတဲ့လမ်းကလျှောက်တော့ဘာတွေအကျိုးကျေးဇူးရမှာတော့ဆိုတော့ယောနိသအရထောအာသဝနာခရယအာသဝတရားတွေကုံဆုံးမှုအတွက်လည်းပဲမှန်ကန်တဲ့ကျင့်စဉ်တရားဖြစ်တယ်အာသဝတရားကုံတယ်ဆိုတာအရတ္တမေရတ္တဖို့ရမှာကုံတာအလုံးသိတဲ့အတိုင်းအာသဝလို့နာမည်နဲ့ပေးထားတဲ့တရား၃မျိုးရှိတယ်လောဘရယ်ဒိဋ္ဌိရယ်မောဟရယ်ဒီအတ္တဝတရားတွေဟာမကုံသေးတဲ့မြတ်နိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုဖို့ဆိုတာအမှန်တမ်းခင်းလောဘဒိဋ္ဌိမောဟဆိုတဲ့အတ္တဝတရားတွေဒီအတ္တဝတရားတွေဟာ
အာယုန်နဲ့စိတ်နဲ့ဆုံတိုင်းတတိနဲ့ပညာနဲ့မတားနိုင်ဘူးဆိုရင်အာသဝတရားတွေဟာအမြဲတမ်းစည်းဝင်နေတယ်ဒါကြောင့်မလို့အာသဝဆိုတာစည်းဝင်ခြင်းဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်နဲ့လေဟောတယ် flux in အမြဲတမ်းစည်းဝင်လာသူတို့ရဲ့နယ်ပယ်ကလည်းအလွန်ကျဲတယ်တရားရှိတဲ့နေရာတိုင်းလို့တတ္တလောကကြီးတစ်ခုလုံးကိုစည်းဝင်နေအဲ့လိုစည်းဝင်တဲ့နေရာမှာကြည့်မျက်စိကမြင်ပြီးတော့လည်းစည်းဝင်လို့ရတယ်နားကကြားပြီးတော့လည်းစည်းဝင်လို့ရတယ်နှာခေါင်းကရှူတဲ့အခါမှာလည်းစည်းဝင်လာနိုင်တယ်လျှာကနေအရသာခံတဲ့အခါမှာလည်းစည်းဝင်လာတယ်ခန္ဓာကိုယ်ကနေပြီးတော့ထိတွေ့တဲ့ဖွတ်တဘာယုံနဲ့ထိတွေ့တဲ့အခါမှာလည်းစည်းဝင်တယ်အေးစိတ်ထဲကနေပြီးတော့အာယုန်တွေကိုစိတ်ကူးနေတာနဲ့လည်းပဲစည်းဝင်လာနိုင်တယ်လို့ဆိုတော့ဓဝရ6ပါးကနေပြီးအာယုန်တွေနဲ့ဆက်သွယ်လာတိုင်းတတိတမ္ပဇဉာဏ်မရှိဘူးဆိုရင်ဒီအာသဝတရားတွေကစည်းဝင်လာဒါကြောင့်မို့အာသဝတရားတွေကိုစည်းဝင်နေတတ်တဲ့သဘာဝတရားဆိုမပြတ်စည်းဝင်နေတာလျှပ်စစ်မီးကြိုးထဲမှာ electricity ဆိုလျှပ်စစ်ဓာတ်တွေစီးဝင်နေတယ်လို့အာသဝဓာတ်တွေဟာလူတွေရဲ့တဏ္ဍာမှာစီးဝင်နေတယ်နောက်တစ်ခုကဒီလိုစီးဝင်နေတာဘယ်တော့မှစစီးဝင်တာလဲလို့ဆိုတော့အတိုင်းအဆမရှိအလွန်ကြာညောင်းတဲ့အနေအထားကနေစီးဝင်လာတာမဟုတ်လူတွေရဲ့တဏ္ဍာမှာအနေထိုင်နေတယ်အလင်းရနေတယ်ထက်ခနဲ့ရှိသူကအရင်လာတော့မှာပဲလာသည့်အတွက်ကြောင့်တတ္တဝါတွေမှာစိတ်အခြေအနေမှန်ကိုမရဘဲနဲ့ရှင်မှုတတ်တဲ့သဘာဝတွေတရားတွေကိုဖြစ်ပေါ်စေတတ်တယ်ဒါကြောင့်မို့လို့အာသဝဆိုတာအရက်နဲ့တူတယ်လို့ပြောတာအဲ့ဒီသဘောနဲ့အာသဝတရားတွေဟာတတ္တဝါတွေရဲ့တဏ္ဍာမှာဖြစ်ပေါ်နေတယ်စီးဝင်တယ်ဆိုတာဖြစ်ပေါ်နေတာကိုပြောတာသူ့ရဲ့နယ်ကလည်းပဲအမတန်ကျဲတယ်ဘယ်ထိအောင်လိုက်တာတုံးလို့ဆိုရင်ဝိပဿနာတရားကျင့်ကြံကြိုးကိုအားထုတ်လို့ဟိုသင်္ခါရုပ္ပခဉာဏ်အဆင့်ရင့်ပြီးတော့မက္ကုဂဏီဂုတ္တပုထိအောင်သူ့ရဲ့နယ်ကလည်းအမတန်မှကျယ်ဝန်းနေပေါ့အဲ့ဒီထိအောင်သူကစီးဝင်လာတတ်တယ်လို့ဒီလိုဆိုတာဒါကြောင့်မလို့ဒီအတ္တဝါတရားတွေကုံဆုံးဖို့ဆိုတာနောက်ဆုံးမှာရတ္တမေနဲ့ပါပဲဒါတွေအလုံးဖယ်ရှားပြလို့ရတယ်ကာမတဝဒိဋ္ဌာဘဝတဝဒိဋ္ဌာတဝအဝိဇ္ဇာတဝလို့အာတဝတရား၄ပါးကာမတဝနဲ့ဘဝတဝဆိုတာလောဘကိုပဲပြောတာဒိဋ္ဌာတဝဆိုတာဒိဋ္ဌိသောတပတ္တိမဲ့ရရင်တော့ဒီအမြင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စီးဝင်လာတဲ့အာတဝအယတ္တန်သွားတယ်ပေါ့အေးကျန်တဲ့ကာမတဝတို့ဆိုတာကဒီအနာဂတ်မိမဲ့ရလိုက်တာနဲ့တပြိုင်နက်ကာမတဝစီးမှုကိုရပ်တန့်ပြလို့ရတယ်ဘဝတဝနဲ့အဝိဇ္ဇာတဝကြတော့အရတ္တမေနဲ့မှစီးဝင်မှုကိုပိတ်ဆို့လို့ရတယ်တဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီအာတဝတရားတွေရဲ့ကုံဆုံးမှုဟာအမတန်မှအရေးကြီးတယ်အာတဝတရားတွေမကုံမချင်းမကုံမခန်းမချင်းဒီဒုက္ခဆိုတာလည်းပဲရပ်တန့်တော့မှာမဟုတ်ဘူးဒါကြောင့်မို့ဒုက္ခအဆုံးသတ်ရေးအတွက်ဒီအာတဝတွေချုပ်ငြိမ်းမှုဟာအမတန်မှအရေးကြီးတယ်လို့ဒီသုတ္တံမှာတည်းလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါလိုအရေးကြီးတဲ့အာတဝတရားတွေကိုဖယ်ရှားပြစ်ဖို့ရအတွက်ကျင့်စဉ်၃မျိုးဒီမှာပေးတာနံပါတ်၁ကအိန္ဒြိယေတုဂௌတဓာရတဒီအာတဝတရားတွေပိတ်ဆို့ရေးကုံဆုံးရေးဆင်းရဲဒုက္ခအဆုံးသတ်ဖို့ကြိုးပမ်းချက်အနေနဲ့နံပါတ်1ကဘာအရေးကြီးလဲလို့ဆိုရင်မျက်စိနာနာလျာကိုယ်စိတ်လို့ဆိုတဲ့ဒီဓဝရ6ပါးကဒီဓဝရ6ပါးကိုလုံခြုံအောင်ထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်ဖို့လိုတယ်။ဘာဖြစ်လို့တော့ဆိုရင်အကုသိုလ်တွေဖြစ်လာသမျှဟောဒီဓဝရ6ပါးကဒီတကားပေါက်ကဝင်လာတယ်လို့ပြောအောင်မှာပေါ့။ဒါကတင်စားပြောတဲ့စကားဝင်လာတယ်ဆိုတာဒီတကားပေါက်တွေကဝင်လာတာအဲ့တော့ဒီတကားပေါက်တွေမပိတ်နိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ခုနပြောတဲ့
လောဘတွေဒေါသတွေမောဟတွေမာမာနတွေဆိုတဲ့စိတ်ရဲ့အညစ်အကြေးတွေဟာဝင်ရောက်ပြီးတော့လွှမ်းမိုးနေမှာပဲကိုယ်စိတ်ကိုလွှမ်းမိုးနေမှာပဲဆိုပါစို့မျက်စိနဲ့မြင်တဲ့အခါမှာနှစ်သက်စရာအာယုံကိုမြင်တာရှိတယ်မနှစ်သက်စရာအာယုံကိုမြင်တာရှိတယ်နှစ်သက်စရာအာယုံကိုမြင်လိုက်တာနဲ့တပြိုင်နက်လောဘဆိုတာဖြစ်လာမနှစ်သက်စရာအာယုံကိုမြင်လိုက်တာနဲ့ဒေါသဆိုတာဖြစ်လာတယ်။ဩလောဘဒေါသဒါတွေဟာမြင်လိုက်တဲ့အပေါ်မှာကြည့်ပြီးတော့ဒါမျက်စိကနေပြီးတော့လောဘတွေဒေါသတွေစီးဝင်လာတယ်လို့ဒီလိုပြောတာပေါ့။အဲ့ဒါတွေမဝင်ရအောင်မျက်စိဆိုတဲ့တကားပေါက်မှာဒီတတိနဲ့တမ္ပစင်ညနဲ့ထိမ့်သိမ့်ပြီးတော့တတိတည်းဟုသောအဆောင်အရှောက်ဖြင့်ဆောင်းရှောက်ထားဖို့လိုတယ်ဒါကိုပဲစက္ခုံတရေကိုထိမ့်သိမ့်ဆောင်းရှောက်တယ်လို့ပြောတာမြင်တဲ့နေရာမှာလောဘမဖြစ်အောင်နေရမယ်ဒေါသမဖြစ်အောင်နေရမယ်လောဘဒေါသဆိုတာအဓိကနှစ်ခုကိုပြောတာမြင်ပြီးတဲ့နောက်မှာလူတွေကလောဘဒေါသတွေဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးလောဘဒေါသရဲ့နောက်ဆက်တွဲဖြစ်တဲ့မာမာနတွေတို့အိတ်သားတို့မစ္စရိယတို့ဆိုတာဒီအကုသိုလ်တရားတွေဟာအစုံဝင်လာတာတစ်ခုပြီးတစ်ခုတစ်ခုပြီးတစ်ခုစင်စစ်မပြတ်အဲ့ဒီလိုဝင်ရောက်နေတာအဲ့ဒါတွေမဖြစ်ရအောင်ထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်ထားဖို့အိန္ဒြိယေတုခုဒ္ဒဒွါရတာမျက်စိနာနာလျာကိုယ်စိတ်လို့ဆိုတဲ့အိန္ဒြေ6ပါးတကားကိုလုံခြုံအောင်ထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်မှုဘယ်သူနဲ့ထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်အောင်မှာလို့ဆိုတတိနဲ့ပဲထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်အောင်မယ်ဒါကြောင့်မို့ဒီ mindfulness ဆိုတဲ့တတိဟာအမြဲတမ်းအရေးကြီးတယ်လို့အဲ့ဒါလို့ထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်လို့ရှိရင်အာယုန်နေနဲ့တွေ့ပြီးတော့ဝင်လာစရာအကြောင်းဟာနည်းသွားတယ်အဲ့ဒီထဲမှာအပါဝင်ဖြစ်လင့်ကစားဒုတိယအနေနဲ့မြတ်စွာဘုရားကဘောဇနေမတ္တညုတာဆိုတာထပ်ပြီးတော့ဟောတယ်။ဘာဖြစ်လို့ဟောတော့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမျက်စိနာနာလျှာကိုယ်စိတ်ဆိုတဲ့ထဲမှာပို့ပြီးတော့ဆိုးတဲ့အရာတစ်ခုကမျက်စိနဲ့နားတယ်မကပို့ဆိုးတာကဒီလျှာနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့ဟာပို့ဆိုးတယ်ပေါ့ပို့ဆိုးလာတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုလူတွေဟာမကြည့်ပဲနေလို့ຢာကောင်းရနိုင်တယ်နားမထောင်ပဲနေလို့ຢာကောင်းရနိုင်တယ်မစားပဲနေလို့မရမရသည့်အတွက်ကြောင့်စားမှုနဲ့ပတ်သက်လာလို့ရှိရင်ဒီရတ္တတနာဆိုတာလွှမ်းမိုးရောက်ရှိလာနိုင်တယ်ပေါ့ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီဒုတိယအချက်ကိုအလေးပေးပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကအိန္ဒြိယေတုဂௌဒ္ဓဒွါရတာထဲမှာလည်းပဲဒီမှာပါပြီးသားဖြစ်တယ်ပေါ့လျှာဖြင့်အရသာကိုသိတဲ့အခါမှာလောဘမဖြစ်အောင်ထိန်းရမယ်ဒေါသမဖြစ်အောင်ထိန်းရမယ်ဆိုတဲ့အနေနဲ့ပါတယ်ပေါ့အဲ့ဒီဟာကိုပဲထပ်ချက်ပြီးတော့ဘောဇနေမတ္တညုတာတဲ့အစာအာဟာရစားတဲ့အခါမှာအတိုင်းအတာတစ်ခုအနေနဲ့သိရမယ်လို့ဆိုတာအတိုင်းအတာသိတယ်ဆိုတာအလွန်အကျွံမစားနဲ့ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းရတယ်ကိုယ်နဲ့သင်လျော်အောင်စားဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းရတယ်နောက်တစ်ခုကတဏှာရာဂမဖြစ်အောင်စားဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းရတယ်ပေါ့တိုင်းတာတစ်ခုပြီးတော့ကန့်တတ်ထားတဲ့အတိုင်းတာလေးတစ်ခုဆိုတာလောကလူတွေကအစာစားတဲ့အခါမှာတကယ်မူလရည်ရွယ်ချက်ဆိုတဲ့ကန့်တတ်ထားတဲ့အပေါ်မှာကြောကုန်တယ်ကြည့်တယ်စားတယ်ဆိုတာအဓိကရည်ရွယ်ချက်ကဘာလို့ဆိုရင်စားမှအသက်ရှင်မှာမို့စားရတယ်ဒါအဓိကရည်ရွယ်ချက်ပဲစားမှခန္ဓာကိုယ်ဟာယက်တည်နိုင်တယ်ဒါအဓိကရည်ရွယ်ချက်ကြီးပဲအဲ့ဒီ main purpose ကိုကြော်ပြီးတော့ဘာလို့စားကြတာတုံးဆိုအေးပျော်မြူးဖို့စားကြတယ်နော်ခန္ဓာကိုယ်လှအောင်စားကြတယ်အရေးအစင်းတောက်ပလာအောင်စားကြတယ်ဆိုရယ်မထားတဲ့ရည်ရွယ်ချက်တွေကဝင်လာတယ်ပေါ့အဝတ်ဝတ်တယ်လို့ပဲအဝတ်ဝတ်ထားလူတွေဟာအရှက်လုံဖို့နဲ့ယာတိဥဒုထံကာကွယ်ဖို့ဝတ်ထားမူလာကသို့သောနောက်ပိုင်းကျတော့ဒီအစဉ်လေးကငါနဲ့တဲ့တယ်ဒီအစဉ်လေးကငါနဲ့မသိဘူးဆိုပြီးတော့လှအောင်ဝတ်တဲ့အစဉ်ရောက်လာတယ်ပေါ့အဲ့ဒါလိုပဲစားတာဟာမူလအဓိကရည်ရွယ်ချက်ကိုကြော်လွှားလာတာဟာမတ္တညုအတိုင်းတာကန့်တတ်ကိုမသိရရောက်တယ်ဒါကြောင့်မို့ဘောင်အတွင်းကပဲစားဒါကြောင့်မို့မြတ်စွာဘုရားနေဝတဝါဒီမြုဒုပျော်ပါကစားဖို့ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့မစားနဲ့နမထမာမာနတွေရင်မှုဖို့အာအင်ပလာတွေပြဖို့ဆိုတဲ့မာမာနတွေရင်မှုဖို့အတွက်မစားနဲ့ဝိဘုတနာဒီခန္ဓာကိုယ်စိုးပြေဖို့ဆိုတာနဲ့မစားနဲ့
Mandana lao bao so the you jet in the Sane Sare Kama, you jet Taya Maga Imada Kayada, Tikanago, Tidamu, Dre Shabana, Tikanago Yia, O Yamyatarane, the Adeshimo Dre, we in Dubaradi, Messiah Lucien, Pimansi and Elime, Eddie Pimansi and Muriu, Bechaupu Dre. Pyamasariya Nogaya, Yado Chingu, Chinaibu, dress, the Mangane, you a jet lay and a saya melus. Damn Martin, you eh? Bingo died at the coup, die, Tira, the dine teach him shit. Bajoshi lay the solution. Rather than now, Pequatabido. They get a set man, Sergeant, you a jet. Touch on Tanga Saya, so that would be to a day, the Savia, or. The wasn't a Martin Usura. Lurai, Amadama, a yechi. Babylon solution. The assassin of Chipola, Piatanariga, Yajibe. Capita to Pudre. Asari, Luadi, Pusa, Lucian, Luria, Engai Lare, Capita Amato Naimu, the Anetari, Senior Lare, or Bien Lare, Engai Lare, Damuri Chella. Tina Meda, pay collare. Captain Ato Pudre, now ship Chellare. Alone John Sergeant, Yoga Viranari Chellare, Captain Ato Pudre, Chenai no, or Tamuri Chella Nine. Yoga Viranari Yala Nine. That's a mulu. Yes, of ya, Sasare Kama, a dinda, Ganta the Kuni. You a jet, Mamangang Sa made. Now by my hota like Puma. Iti pura nesa viranam pati hingami nawensa virana naupa detavi yadarasa me bawetati anawisatasa phadu viharosa sure shivechetလေးတွေကစားပြီးတဲ့နောက်မှာတဲ့မစားခင်ကဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ယောဂတွေလည်းပျောက်စေရမယ်စားခြင်းကြောင့်လည်းယောဂသစ်မရစေရဘူးတဲ့ခန္ဓာကိုယ်ဟာစားလိုက်သည့်အတွက်ကြောင့်လုံနိုင်ကိုင်းတဲ့တရားအထုတ်နိုင်တဲ့အနေအထားမျိုးရောက်သွားမယ်ဒါရမကဥစားလိုက်သည့်အတွက်ကြောင့်ဒီရာသတနာကိုမမောတယ်ဆိုတဲ့အပြစ်တွေလည်းမဖြစ်တဲ့အပြင်မှာတရားဓမ္မအထုတ်ဖို့ရအတွက်လွယ်ကူသွားမယ်အထောက်အကူပြုရဒါအာဟာရတပ္ပယဆိုတာဒီအမတန်မှကမ္မထာအထုတ်တဲ့ကံမှာအထောက်အကူဖြစ်စေတယ်မိမိနဲ့တပ္ပယဖြစ်တဲ့အစာအာဟာရကိုစားလိုက်ရလို့ရှိရင်စိတ်ကလေးကငြိမ်းချမ်းလာငြိမ်းချမ်းတော့သမာဓိလွယ်လွယ်ကူကူနဲ့ရလာသမာဓိလွယ်လွယ်ကူကူနဲ့ရမှယထာဘုဒ္ဓညာနာသနာမမှန်ကန်ကန်သိမြင်မှုဆိုတာဖြစ်လာနိုင်တယ်လို့ဒီလိုဆိုလို့ဒါကြောင့်မို့လို့အစာစားခြင်းဟာအထောက်အကူတွေဖြစ်တယ်လို့အနှောင့်အယှက်တွေလည်းများစွာဖြစ်လို့မြတ်စွာဘုရားဒီ practice ကိုဒီတောက်တံမှာထည့်ပြီးတော့အလေးနဲ့ထားဟောတာဇာကရိယာနုယောဂလို့ဆိုတာတော့ကမ္မထာအထုတ်ဖို့အချိန်စရာပေးတဲ့သဘောမျိုးပဲမြတ်စွာဘုရားကမ္မထာအထုတ်ဖို့ရအချိန်စရာဘယ်လိုအထုတ်ရမလို့ဆိုလို့ရှိရင်နေ့မှာဆိုရင်အချိန်အားသလိုတနေ့ကုန်စဉ္ညာရှောင်းလိုက်ထိုင်လိုက်စဉ္ညာရှောင်းလိုက်ထိုင်လိုက်ခန္ဓာမိမိရဲ့စိတ်ထဲမှာဖြစ်ပေါ်လာနိုင်တဲ့အကုသိုလ်အညစ်အကြေးတွေဒီနိဝရဏတရားတွေကိုယ်စိတ်ထဲမှာပေါ်မလာအောင်ဒီတန်ရှင်းနေရမယ်ဒါဘာပြောတာတုံးလို့ဆိုတော့တမာတိကိုထူထောင်နေလို့ရှိရင်ခုနကပြောရတဲ့အကုသိုလ်တွေဆိုတာဝင်မလာတမာတိထူထောင်ခြင်းဖြင့်တမာတိကိုထူထောင်ခိုင်းတာတမာတိထူထောင်ခြင်းဖြင့်အကုသိုလ်အညစ်အကြေးတွေဝင်မလာဘူးသဘာဝတရားအမှန်ကိုသိနေခြင်းဖြင့်အကုသိုလ်တွေဟာဖြစ်မလာဘူးအဲ့ဒီဖြစ်မလာခြင်းဒီပင်လေစိတ်ရဲ့အညစ်အကြေးတွေကိုဖယ်ရှားပြစ်နေခြင်းစိတ်ကိုဖြူစင်အောင်လုပ်နေခြင်းပဲဖြစ်တယ်။ညပိုင်းကြတော့ညအခါကို၃ပိုင်းပိုင်းလိုက်တယ်ပထမယံနဲ့မစ္စိမယံနဲ့ပစ္စိမယံလို့ဆိုပြီးတော့နေ့နဲ့ည12နာရီစီထားလိုက်တဲ့အခါကျတော့ည12နာရီကိုတစ်ချိန်ကို4နာရီစီခွဲလိုက်တဲ့အခါမှာပထမယံမှာ4နာရီမစ္စိမယံမှာ4နာရီပစ္စိမယံမှာ4နာရီလို့ဆိုပြီးတော့ကမ္မထာအထုတ်တဲ့အချိန်ညပိုင်းကိုပိုင်း3ပိုင်းပေးပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားပထမယံမှာတဲ့နေ့မှာအထုတ်တယ်လို့ပဲစဉ္ညာလျှောက်ပြီးတော့အထုတ်မယ်ထိုင်ပြီးတော့အထုတ်မယ်သမထကျင့်စဉ်ဖြစ်စေဝိပဿနာကျင့်စဉ်ဖြစ်စေစိတ်ရဲ့အညစ်အကြေးတွေကိုဖယ်ရှားပြစ်နေရမယ်မဝင်အောင်ကြိုးစားရမယ်ပစ္စိမယံရောက်မစ္စိမယံအလယ်ပိုင်း12
4 နာရီရောက်တဲ့အခါကျတော့တဲ့ခန္ဓာကိုယ်ဆိုတာဒီအနားယူရမယ့်အချိန်ကလေးအတွက်ချိန်ပေးဖို့လိုအပ်လာတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့အဲ့ဒီအချိန်မှာအိပ်ဆက်နားနေဖို့ဆိုပြီးတော့အချိန်ပေးတယ်မစ္စည်းမယံမှာအိပ်ဆက်နားနေပါတဲ့အဲ့လိုနားနေတဲ့အခါမှာအိပ်တဲ့အခါမှာဘယ်လိုအိပ်ရမလဲလို့ဆိုရင်လက်ရဘက်ကိုစောင်းပြီးတော့လက်ဝဲခြေထောက်နဲ့လက်ရခြေထောက်နှစ်ခုကိုထပ်တဲ့အခါမှာခြေမျက်စိချင်းသွားထိနေလို့ရှိရင်နာကျင်မှုဖြစ်တတ်တယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ခြေထောက်ကိုတဲ့တဲ့ကြီးနှစ်ခုမထပ်ဖဲနဲ့ခတ်လွဲလွဲလေးထားပါလို့ဒီလိုဆိုတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီပုံစံအတိုင်းအခုရွှေသားလျောင်းဖျားတွေပဲထုထားတဲ့အခါမှာဒါကိုဒီနီးစနစ်အတိုင်းမှန်အောင်ထုတဲ့ရွှေသားလျောင်းဖျားဆိုရင်ခြေဘွားတော်နှစ်ဖက်ဟာတညီတည်းမဟုတ်တစ်ခုကအပေါ်ကနောက်ကိုရှေ့နည်းနည်းဆုပ်ထားတယ်ဒီလက်ဝဲကနေပြီးတော့ပို့ထားတယ်ပေါ့ဒါဟာစာပေလာအိပ်ဆက်နည်းကိုတည်တည်ချာချာစနစ်တကျပြတာပဲအဲ့ဒါလို့မအိပ်ဆက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီလက်ရနံတောင်းမှာထားပြီးတော့အိပ်ဆက်တဲ့နည်းစနစ်ဟာတကယ်သူတော်စင်တွေအိပ်ဆက်တာမဟုတ်ဒီနည်းနဲ့အိပ်ဆက်မှုမလုပ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒါသူတော်စင်တွေရဲ့အကျင့်ပြတ်တယ်လို့ရှိတယ်ပေါ့ကာမဂုဏ်အာယုံခံစားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကြတော့လက်ဝဲဘက်စောင်းအိပ်လေးရှိတယ်တဲ့အဲ့တော့ကာမဂုဏ်အာယုံတွေမခံစားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြတော့လက်ရဘက်မှာစောင်းအိပ်တယ်ဆိုအဲ့တော့လက်ဝဲဘက်ဆိုတာနှလုံးရှိတာအခုခေတ်အနေနဲ့ကြည့်ပဲဆိုရင်အဲ့တော့နှလုံးကိုဖိအိပ်တဲ့အိတ်ကြီးကမအိပ်ပဲနဲ့နော်ဒီလက်ရဘက်ကိုစောင်းအိပ်မယ်ဆိုရင်နှလုံးကလည်းလွတ်လွတ်ကျွတ်ကျွတ်ပေါ်မှာရှိနေသည့်အတွက်ကြောင့်ကျမ်းမာရေးအတွက်ပိုကောင်းတယ်လို့ပြောခြင်းလည်းပြောလို့ရတာပေါ့အဲ့ဒါလို့လက်ရဘက်မှာစောင်းပြီးတော့အိပ်တဲ့အခါမှာမအိပ်မီမှာသူက determination တစ်ခုလုပ်ရမယ်ဥဋ္ဌာဏတင်ညာမနတိကတ္တဝါဆိုစိတ်ထဲမှာဘယ်ချိန်ဆိုရင်ထမယ်ဆိုတဲ့သင်္ကေတလေးတစ်ခုလုပ်ထားစိတ်ထဲမှာဆုံးဖြတ်ချက်ကလေးပို့လုပ်ရမယ်တဲ့အဲ့ဒါလုပ်ဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါလုပ်ပြီးတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီနိုးလာတာနဲ့တပြိုင်နက်ထဖို့လိုအပ်တယ်အလုံး၄ကျင့်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဥပမာပဲမနေ့၄နာရီထမယ်ဆိုရင်၄နာရီဆိုရင်နိုးလာချက်ချင်းထအဲ့ဒီ၄ကျင့်ကလှုပ်ထားလို့ရှိရင်၄နာရီမှာနှိုးဆက်ချစရာလည်းမလိုတကယ်၄နာရီထိုးရင်နိုးတော့တာပဲသူကအဲ့ဒါမျိုးဥဋ္ဌာဏတင်ညာလောက်ပြီးတော့အိပ်ဆက်ရမယ်လို့မြတ်စွာဘုရားကထိုအိပ်ဆက်ပြီးတဲ့အခါနောက်ဆုံးရန်အတွက်လည်းပဲထို့တူပဲထပြီးတော့လမ်းလျှောက်မယ်ထိုင်ပြီးတော့និဝရဏတရားတွေစိတ်ရဲ့အညစ်အကြေးတွေကင်းအောင်တမာရီကျင့်စဉ်ဝိပဿနာကျင့်စဉ်ဒီလိုကျင့်ကြံကြိုးကိုအထုတ်မယ်လို့အဲ့ဒီ၃ရက်ဒီစည်းကမ်းချက်၃မျိုးဒီ practice ၃မျိုးနဲ့ကျင့်ကြံကြိုးကိုအထုတ်သွားမယ်ဆိုရင်ဒီပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အထုတ်မှုဟာတကယ့်ကိုမှန်ကန်တဲ့လမ်းကြောင်းပေါ်ရောက်နေတဲ့အထုတ်မှုပါတဲ့အပ္ပန္နကပฏิပဒါမှန်ကန်ယုံနေမကဘူးနောက်ဆုံးမှာအာသဝတရားတွေလုံးဝကုံဆုံးသွားနိုင်တဲ့အနေအထားတစ်ခုအတွက်ကြိုးပမ်းအထုတ်မှုလည်းဖြစ်တယ်ဒါဆိုလိုတာကနောက်ဆုံးမှာရတ္တမေရတ္တဖို့ဉာဏ်ထိအောင်ရနိုင်တယ်လို့မြတ်စွာဘုရားကဒီသုတ္တံမှာဟောတာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့တရားချက်ခင်သူတော်စင်ပြိဿအပေါင်းတို့သည်အပ္ပန္နကသုတ်လာကျင့်စဉ်အတိုင်းကျင့်ကြံကြိုးကုပ်အထုတ်ပြီးတကားလားမိမိတို့ရဲ့နေ့စဉ်ဘဝမှာဆင်းရဲဒုက္ခပေးနေတဲ့ဇာတိဒုက္ခစရာဒုက္ခဗျာတိဒုက္ခမရဏဒုက္ခလို့ဆိုတဲ့တန်တရားဝဆင်းရဲမှာကျုံနေရတဲ့ထိုဒုက္ခတွေအဆုံးသတ်ဖို့အတွက်အခုလမ်းစဉ်300ဟာတကယ်မှန်ကန်တဲ့ဘုရားမြတ်စွာချမှတ်ပေးတဲ့လမ်းစဉ်300ပဲလို့ကိုယ်စီသဘောကျပြီးတော့တန်တရားကင်းကင်းရှင်းရှင်းနဲ့ဒီလမ်းကြောင်း3တွေအတိုင်းကျင့်ကြံကြိုးကုပ်အထုတ်ခြင်းဖြင့်ဘဝဒုက္ခဤချုပ်ငြိမ်းရာနိဗ္ဗာန်ကိုကိုယ်စီကိုယ်ငါမျက်မှောက်ပြုနိုင်ကြပါစေတည်းဘုံကလည်းနောက်ပြီးတာ
几口呢？他不买了。